Բարի իրիկուն, աղջիկներ, ինչպէ՞ս էք այսօր։ Լաւ, դուք։ Լաւ, լաւ։ Ուրեմն, մէկ հատ վերաքաղենք անցեալ անգամուայ նիւթը, որ վրան աւելցնենք եւ շատցնենք։ Ուրեմն, անցեալ անգամ կ'ըսենք կոր, որ երբ որ մենք փափաքներ ունենք, որ կ'ուզենք որ իրականանայ, ինչպէս պէտք է մտածենք ատոնց մասին, որ շատ հեզասահ ըլլայ անոնց իրականանալը։ Նախ եւ առաջ պէտք է գիտնաք, որ ասիկա գիտութիւն է, այսինքն, փիլիսոփայութիւն մը չէ, գիտութիւն է, ուղղակի մարդիկ փաստած են։ Երկրորդ կէտը, պիտի չի կասկածիք, որ ասիկա իրական է կամ ոչ։ Երրորդը, ատչափ վստահութիւն պիտի ունենաք, որ արդէն եղաւ պիտի ըլլայ, կասկածի բաժինը մէկ կողմ պէտք է դնէք։ Յետոյ ինծի յիշեցուցէք, օրինակ մը տամ աս կասկածի մասին։ Չորրորդը, ուղիղ ինչպէս մենք հիմա նստեր ենք հանգիստ, ուրախ ժամանակ կ'անցնենք կոր, ատ state-ի մէջ պէտք է ըլլայ, ոչ թէ ջղային, տխուր, տխուր ըլլաք նի ա բան մը չէք կրնար ընել, հա։ Ես չի փոխուի։ Այո, որովհետեւ տխրութիւնը արդէն կը զգաք, ձեր frequency-ն փոխուեցաւ։ Եթէ կը զգաք ինչպէս ձեր frequency-ները, այսինքն, կը փոխուին, եւ կենդանիները անշուշտ կը զգան ատոնք ամէնը։ Ուրեմն ուրախ պէտք է ըլլաք, flow վիճակի մէջ պէտք է ըլլաք, մէկը ձեզի պիտի չխանգարէ, վերջը ինչ ըսինք, պէտք չէ կասկածներ ունենաք, որ ամա ատչափին կրնամ հասնիլ, այսինքն, քու գիտակցութիւնդ եւ ենթագիտակցութիւնդ համերաշխ պէտք է ըլլան։ Պէտք չէ ըսես, որ ատչափը ես չեմ կրնար ընել։ Քեզի համար տրամաբանական նպատակ մը պէտք է ըլլայ։ Վերջը ըսինք, ժամանակամիջոցը, որ մենք կ'ուզենք, որ իրականանայ, կարճ պէտք է ըլլայ, երկար ժամանակներու վրայ նպատակներ պէտք չէ դնենք։ Յետոյ պիտի ըսենք, կոնտրոլը պիտի կեցնենք, այսինքն, պիտի չըսես, որ որպէսզի ես օթոս գնեմ, պէտք է ասինչ բանկայէն դրամս քաշեմ կամ դրամ փոխ առնեմ։ Ատոնք ամէնը պէտք է Աստծոյ վրայ ձգէք, մինակը պիտի ըլլայ։ Դուն միայն փափաքդ կը դնես, որոշումդ կ'առնես, պիտի ըսես, որ ես միայն կը որոշեմ, եւ անկէ վերջ Աստուած ետեւէն կ'իյնայ գործին։ Արդէն Յիսուս ըսաւ, չէ՞, դուք երբ որ դուռը կը զարնէք, ձեզի պատասխանը կու տան։ Okay։ Եւ վերջը, երբ որ որոշեցիք, աս ամէնը ըրիք, կը յիշէք, որ ատեն մը խօսած էինք 17 երկվայրկեանուան մասին, որ երբ որ բանի մը մասին 17 երկվայրկեան կրցաք կեդրոնանալ առանց ընդհատումի, արդէն այդ մէկը կ'իրականանայ։ Ատեններ ձեզի, ասանկ հիմա օրինակներ չեմ տար, եթէ յիշեմ, կու տամ, պարապ բանի մը մասին կը մտածեմ, որ ինծի համար կարեւոր չէ ատչափ ըլլանը կամ չըլլայ։ Յետոյ մի քանի օր վերջ կը տեսնեմ, որ ամա եղաւ ասիկա։ Կը սկսիմ մտածել, ինչու համար ասիկա եղաւ ալ, ատ բանը, որ ես շատ կ'ուզեմ, որ ըլլայ, 10 տարի է չեղաւ։ Okay։ Հա, ուրեմն շատ կարեւոր բան մըն է ասել։ Ինչ որ ասանկ ետեւէն կ'իյնաս, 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 ատի քեզմէ կը փախի։ Ինչպէս ըսենք թէ, երբ որ տղայ մը աղջկայ մը սիրահարուեր է, ետեւէն կ'իյնայ, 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 աղջիկը ի՞նչ կ'ըլլայ, կը քանի անկէ, ոչ ալ երեսին կը նայի, կը փախի ատկէ, չէ՞։ Շատ պատահած է անանկ, նոյնն է, նոյնն է պարագան, երբ որ դուք նպատակ մը ունիք, որ շատ ետեւէն կ'իյնաք կոր, ատիկա չի իրականանար։ Բայց երբ որ բան մը փափաքեցար, յետոյ մոռցար, ինքնաբերաբար կ'իրականանայ։ Ինծի ատա կը պատահի, օրինակ, չգիտնամ, ինքը պարապ բաներ կ'ըլլայ։ Չգիտնամ, ըսենք թէ, ասինչ մատիտէն ունենալ, okay, ինքնաբերաբար մի քանի օր վերջ մէկը նուէր կը բերէ, ուզած մատիտս, օրինակ, պատահած է որովհետեւ օր մը մէկու մը մատիտ գնեցի շատ գեղեցիկ։ Ըսի որ յալլա, յաջորդին կու գամ, ես ինծի կ'առնեմ։ Նոյն ատենը, երբ որ ես ատ անձին ատ մատիտը կու տայի կոր, ինքը ինծի նոյնը նուիրեց։ Կրնա՞ք երեւակայել, աս աղջիկ Swarovski մէջը քրիստալով մատանիներէն էին։ Ճիշդ, ճիշդ նոյնը, բայց միակ տարբերութիւնը, որ ինքը Ամերիկայէն գնած էր, կէս գինն էր, ես Լիբանանէն դուբլ գինն էր։ Ուրեմն, այդ բանը, որ կ'երեւայ, կը փափաքիք, ասենք, վայրկեան մը կը զգաք, կ'ուրախանաք, հա, ուրախանալն ալ շատ կարեւոր է, որ ատի եղաւ, ուրախացար, շնորհակալութիւն յայտնեցիր միտքիդ մէջը եւ անցար քալեցիր։ Okay, անկէ վերջ կ'իրականանայ։ Պէտք չունես ամէն վայրկեան գալ, գալ, մտածել։ Հիմա, որոշ մարդիկ ինչ կ'ըսեն, թէ ձեր հեռաձայններուն վրայ ալարմ պիտի դնէք, որ ամէն մէկ ժամը անգամ մը, օրինակ, ալարմը կը զարնէ, եւ դուն այդ մէկ վայրկեանը, հիմա ետ կամ օթոյին օրինակին, ըսենք թէ ինքզինքդ այդ մոխրագոյն օթոյին մէջը կը զգաս, որ նստեր ես։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Հիմա ժամը անգամ մը դուն կ'արագացնես, որ այդ իրականանալու բաները, ինչ կ'ըսեն, possibility-ն, հաւանականութիւնը։ Okay, բայց նորէն ասանկ, energy-ն որ պիտի տաք, դուք ատոր իրականանալու, ամա իշալլա կ'ըլլայ, հաճիս Աստուած իմ թող ըլլայ, այդ պաղատանքի, աղաչանքի վիճակը պէտք չէ ապրիք։ Ուրախ, թեթեւ, արդէն եղած է, կարանթի ես որ եղած է, այդ վիճակը պիտի ապրիք։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Ուրեմն անիկա է որ կ'իրականացնէ։ Եւ միտքի պատկերը։ Օրինակ, եթէ ես մոխրագոյն օթոն կ'ուզեմ որ, եւ տեսայ շէնքը, parking-ը շարուած է մոխրագոյն օթոս, okay, միտքի պատկեր կ'ըսուի ատոր։ Okay, այսինքն, ձեր ուզածին վերջնական վիճակը առջեւդ պիտի երեւակայես։ Ըսենք թէ եթէ, ինչ գիտնամ, մէկը կայ որ հիւանդ է եւ կ'ուզէք որ առողջանայ, երեւակայէք իրեն որ արդէն առողջ է եւ, ինչ գիտնամ, սեպտեմբեր 1-ին միասին փիքնիքի գացեր էք։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Այսինքն, պատահածը իրականացած է եւ դուք ատիկա արդէն կը տօնէք որ, որ այդ անձը առողջացած է եւ գինի կը խմէք որ, միասին նստեր էք, փիքնիք կ'ընէք որ, okay, վերջին պատկերը կարեւոր է։ Պիտի չի մտածես, ասանկ պիտի ընեմ, որ առողջանայ, առողջանալէն վերջ, մէկ անգամէն վերջը, من الآخر, արաբերէն կ'ըսեն։ Okay, հիմա, անցեալ անգամ մէկը հարցուց, որ ինչպէս մէկը ինքնավստահութիւն կ'ունենայ։ Ուրեմն, ինքնավստահութեան ամենակարեւոր կէտը ատիկա է, որ երբ որ մէկը առաջին անգամ բան մը կ'ընէ որ, մէկը իրեն critique չընէ։ Ինչո՞ւ ասանկ ըրիր, ասանկ ընէիր, աւելի լաւ կ'ըլլար։ Կրցա՞ր հասկցնել, ատիկա ամէն ինքնավստահութիւնը կը կորսնցնէ։ Բայց սեռը մասնաւորաբար կապ չունի։ Սեռը ուրիշ բաներու հետ կրնայ կապ ունենալ, բայց թերեւս սեռն անուղղակիօրէն critique-ի բան է, այսինքն դուն անանկ կ'երեւակայես, որ քանի որ սեռ չի կար, քեզի չեն հաւնած, որ քեզի չեն սիրած, քեզի իրենք իրենց միտքերնուն մէջը critique ըրած են։ Okay, անանկ անուղղակի կապ կրնայ ունենալ սեռը։ Okay, միւս հարցը ինչ էր, ուրեմն, կեանքի մէջ յաջողութեան գաղտնիքը վարպետ խօսիլ գիտնալն է։ Ոչ, որտեղ մարդիկ կրնան շատ լռակեաց ըլլալ եւ կեանքի մէջ շատ յաջող ըլլալ։ Հիմա, ուրիշ հարցումը որ կար, ի՞նչ ըսել է կեանքի մէջ յաջող։ Իմ կարծիքովս, կեանքի մէջ յաջողութիւնը ան է, որ դուն ուրախ եւ բաւարարուած եւ գոհ ըլլաս կեանքէդ։ Այսինքն, Բնաւ մարդոց կարծիքը կարեւոր չէ, եթէ դուն յաջողես կամ ոչ, որովհետեւ շատ մը մարդիկ ուրիշներու աչքին շատ յաջող են, բայց իրենք իրենց անձնական կեանք, այսինքն՝ իրենք իրենց կեանքի մէջ շատ տխուր են։ Օրինակ, շատ կը տեսնես YouTube-ի վրայ, որ, ինչ գիտնամ, փաստաբանուհի է, եւ գործը կը ձգէ կոր եւ կ'ըլլայ կոր animal communicator։ Կը տեսնես, օրինակ, ինչ գիտնամ, հա, ասիկա տեսեր եմ, բժիշկ է, գործը կը ձգէ կոր իբր բժիշկ, եւ կ'ըլլայ կոր art gallery-ի տէր։ Ասոնք ամէնը Ամերիկայի մէջ կ'ըլլան կոր։ Ուրիշ օրինակներ ալ կային։ Ըսենք թէ չեմ գիտեր ինչ է, կը ձգէ կոր գործը, կ'ըլլայ կոր online YouTuber, ամենապարզ օրինակը։ Կ'ըլլայ tarot ընող, չեմ գիտեր, որեւէ մէկ բան կրնայ ըլլալ։ Մէկ բան մը, որ քեզի ուրախութիւն կը պատճառէ եւ կարծեմ Արիստոտելն է ըսած է, որ երբ որ մէկը իր սիրած բանը կ'աշխատի, այլեւս ատիկա գործ չի սեպուիր։ Այսինքն, չգիտնամ, հաշուեցէք, որ ես աս դասախօսութիւնները օրական, չգիտնամ, 10 անգամ կ'ընեմ, որ 10 ժամ կ'ընեմ, որ եւ ես ասիկա կը սիրեմ ընել։ Ուրեմն ի՞նչ կ'ըլլայ, այլեւս ասի ինծի համար գործ չ'ըլլար, իմ հոբիս կ'ըլլայ, բայց եթէ մէկը միեւնոյն ժամանակ դրամ ալ կը շահի կոր ատկէ, կ'ըլլայ ինքն իր հոբիէն դրամ կը շահի կոր, կամ եթէ մէկը կը սիրէ գծել, արդէն պիտի գծէ ինքը, դրամ շահի կամ ոչ։ Եթէ վրանը կրնայ կոր ծախել եւ դրամ շահիլ, կ'ըլլայ կոր իր գործը, իր հոբին, նախասիրած աշխատանքը կ'ըլլայ կոր։ Ուրեմն այդ անձը բնաւ չզգար, որ ինքը կ'աշխատի կոր կամ պէտք ունի աշխատելու, որովհետեւ միշտ ինքը սիրած բանը կ'ընէ կոր։ Okay։ Հիմա, քիչ առաջուան նիւթին հետ կապ ունեցող բան մը հիմա միտքս եկաւ։ Շատ կարեւոր է, որ մարդիկ բնութեան հետ կապ ունենան, որպէսզի flow state-ի մէջ ըլլան։ Այսինքն, նոյնիսկ եթէ մեր տունին շուրջը ծառ, ծառաստան, ծաղիկ, կենդանի չի կայ, բնութեան մէջ չենք ապրիր մենք, քաղաքը կ'ապրինք։ Եթէ դուք տունը մէկ երկու հատ plant բերէք, ինքնաբերաբար այդ plant-երը բնութեան տեղը կը գոցեն ձեւով մը։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Այսինքն՝ ծաղիկին կը նայիք եւ Աստուծոյ գոյութիւնը կը զգաք։ Կամ կենդանի մը կը բերէք տունը եւ կենդանիին կը նայիք, կը տեսնէք, որ, օրինակ, շուն ունիք, ինչպէս շունը, ինչ կ'ըսեն, unconditional love կու տայ, okay, Աստուած ալ մեզի unconditional love կու տայ։ Եւ նայեցէք, անգլերէնով God, հակառակը dog։ Okay, կրնայ ըլլալ, որ պատահական չէ, որ այդպէս տրուած է։ Okay, նայեցէք հայերէնի մէջ, մարդ, դրամ։ Okay, կը կարծէք, որ պատահաբար է, պատահական է։ Քիչ առաջ կարծեմ Զաւէլը կը հարցնէր, որ պատահական բան չկայ։ Ամէն ինչ բան է, ինչ կ'ըսեն, նպատակաւ է։ Okay, ըսենք թէ ճամբան կը քալէք որ եւ ձեր 20 տարի առաջուայ ծանօթը տեսաք, բարեկամուհին տեսաք, ատի պատահական չէր, ատիկա անանկ պիտի ըլլար, որովհետեւ այդ անձը քեզի ատ վայրկեան բան մը պիտի պատմէ, որպէսզի դուն անկէ բան մը յիշես, բան մը ընես, կրցա՞յ հասկցնել, այսինքն ետեւը բան մը կայ, շարունակութիւն մը կայ։ Եւ ասոնց synchronicity կ'ըսեն, synchronicity-ի մասին ալ պիտի խօսինք հիմա, յիշեցուցէք։ Ուրեմն, երբ որ դուք կ'ապրիք կոր եւ ձեր քովը ձեր պահապան հրեշտակը կայ, իրենք ուղղակիօրէն չեն կրնար, այսինքն, միջամտել ձեր կեանքը, բայց այսպիսի պատահականութիւններ ձեր առջեւը կը դնեն, որպէսզի դուք արթննաք եւ ձեզի պէտք եղած, ինչ կ'ըսեն, դիտողութիւնները առնէք, գիտելիքները առնէք, ինչ կ'ըսեն, ուսուցմունքները առնէք, ցուցմունքները առնէք, օքէյ, ուրեմն ասոնք synchronicity կ'ըսեն։ Synchronicity-ները երբ աւելի կը պատահին, երբ որ դուք շատ flow-ի մէջ էք, այսինքն ձեր ուղեղը միշտ կապուած է Աստուծոյ հետ, այսինքն շատ հաւատացեալ էք, հա, շատ հաւատացեալներուն շատ կը պատահի ասիկա։ Եւ շատ տեսած եմ ես շատ հաւատացեալներ, որ արդէն քեզի կը խօսին, նայէ, ես շատ կը հաւատամ Աստուծոյ, ասանկ եղաւ, նայէ, ասիկա, աս դուռը գոցուեցաւ, իրենք արդէն քեզի ամենայն պարզութեամբ կը պատմեն, որ որովհետեւ իրենք շատ կը հաւատան, որ ասինչ, ասինչ բաները Աստուած ըրեր է իրենց համար, ինչ որ ճիշդ է, սխալ չէ։ Օքէյ, ուրեմն ատիկա հաւատքի ձեւով կը բացատրէ կոր ատ եղածը։ Ես ալ quantum physics-ը, եանի, synchronicity բառով կը բացատրեմ կոր ինչ ըսել է։ Այսինքն, եթէ դուն շատ մեծ վստահութիւն ունիս Աստուծոյ վրայ, որ ամէն հոգերդ իրեն տուեր ես, ինքը լուծում պիտի գտնէ, կամ ինչը որ քեզի համար լաւ է, ատի պիտի պատահի, դուն ատ վիճակի մէջն ես, ուղեղդ ատ վիճակի մէջ է, չես կրնար կոր negativity շալկել, այսինքն ուղեղիդ մէջ negativity գոյութիւն չունի, վախ գոյութիւն չունի, մտահոգութիւն գոյութիւն չունի, այսինքն դուն flow state-ի մէջ ես, ինքնաբերաբար աս synchronicity-ները պիտի ըլլան, այսինքն դուն անչափ կապի մէջ ես Աստուծոյ հետ, որ, ինչ գիտնամ, քու պահապան հրեշտակդ քու առջեւդ ատ լուծումները պիտի դնէ եւ դուռերը պիտի բանայ եւ քու ճամբադ պիտի դիւրացնէ, հեզասահ պիտի ընթանայ։ Օքէյ, ուրեմն ամէն ինչ կախում ունի քեզմէ։ Հիմա թերեւս հարցնէք ինծի, որ աս անձը շատ հաւատացեալ էր, ինչու համար հիւանդացաւ, ինչու համար ասանկ եղաւ, ինչու համար գործի մէջ յաջողութիւն չգտաւ, կամ ասանկ, կրնայ որեւէ մէկ բան պատահիլ։ Ուրեմն պիտի մտածէք, որ ամէն մարդ իր կեանքի մէջ սորվելիք ունի։ Նոյնիսկ եթէ մէկը շատ հաւատացեալ է եւ իրեն գէշ բան մը պատահեցաւ, հիւանդութիւն մը պատահեցաւ, կրնայ ըլլալ, որ ինքը ատկէ սորվելիք ունի եւ պիտի պատահէր, որպէսզի ինքը յառաջանայ իր կեանքին մէջ։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Ուրեմն մի ընդվզիք, մի նեղանաք, մի ըսէք, որ ինչու համար Աստուած ասանկ ըրաւ, կապ չունի, որովհետեւ ատի ատոր հետ, ինքը իր կեանքը ատ է, կամ ատեններ կը տեսնէք, որ մէկը պզտիկ տարիքին կը մահանայ։ Կ'ըսեն, թէ ատ պզտիկը ինչ սխալ ըրաւ, որ մահացաւ։ Ատ պզտիկը սխալ բան մը չըրաւ, պարզապէս իր կեանքը ատչափ էր, սորվելիք բաժինը անչափ էր, անկէ աւելի պէտք չունէր ապրելու, եւ կրնայ ըլլալ իր ծնողքը պիտի սորվի, որ ինչպէս պիտի համակերպի ատ կորուստին հետ, զգացումները ինչպէս պիտի օգտագործէ։ Ձեզի անիմաստ, ոչ թէ անիմաստ, ըսենք թէ դժուար օրինակ մը տամ։ Քուն Հատի։ Գիտէք աս ընկերութեան մասին, լսած էք։ Այո։ Ուրեմն, այո, երիտասարդ տղայ մըն է, որ կը մահանայ, անկէ վերջ իր մաման աս NGO-ն կը բանայ, միութիւնը կը բանայ, Քուն Հատի, եւ ամէն տարի, ամէն դպրոցները, համալսարանները կը դառնան եւ դասախօսութիւններ կու տան, որ ինչպէս պէտք է արագ չքշեն, խմելով պէտք չէ քշեն, եւ այլն, եւ այլն։ Ուրեմն երեւակայեցէք, եթէ ատ տղան չմահանար, ատ մաման ատ գործը պիտի չի կատարեր, եւ թերեւս ատոր, ատ դասախօսութիւններէն զրկուած ժողովուրդը ինչչափ աւելի արկածներ պիտի ունենար։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Ասոնք ամէնը ուրեմն առաջ որ մենք ծնինք, մենք համաձայնած ենք, որոշած ենք, օքէյ ենք։ Գիշեք, որ մէկ հատ ձեզի պատմութիւնը պատմեցի ատ տղան, Նշանին թելեվիզիոնի պրոգրամէն տուաւ։ Ուրեմն մարդ մըն է, կը նշանուի, պատմած եմ ձեզի, բայց նորէն պատմեմ։ Կը նշանուի, ուրեմն օր մը գիշերը երազ կը տեսնէ, հրեշտակը իրեն կ'ըսէ, որ եթէ ամուսնանաս ատ կնկան հետ, տղայ մը պիտի ունենաս առանց ձեռքի եւ ոտքի։ եւ շատ պիտի չարչարուիս կեանքիդ մէջ։ Եթէ չես ուզեր չարչարուիլ, աս կնոջ հետ մի ամուսնանար։ Ուրեմն ինքը երբ որ, եւ ինքը կու լայ, գիշերը երազի մէջ կու լայ, կու լայ, կու լայ, կու լայ։ Յաջորդ առտու կ'արթննայ, չի յիշեր որ երազը, բայց նշանածին քով կ'երթայ, կ'ըսէ որ, նայէ, կ'ըսէ, եթէ մենք ամուսնանանք, շատ գէշ բան մը պիտի ըլլայ։ Չեմ յիշեր որ ինչ, բայց շատ գէշ բան մը պիտի ըլլայ։ Կինն ալ կ'ըսէ որ նշանածը, եթէ ինչ որ Աստուծմէ է, մենք օքէյ ենք, պիտի ամուսնանանք մենք։ Եւ ասանկ կ'ամուսնանան, մինչ այդ կ'երթան Քանատա։ Քանատա կ'երթան եւ պզտիկ չեն ունենար տարիներ, մի քանի տարի։ Որովհետեւ հրեշտակը իրենց ըսած է որ Լիբանան պզտիկ պիտի ունենան։ Ուրեմն կը որոշեն ետ Լիբանան վերադառնալ, Լիբանան վերադառնալէն վերջը պզտիկ կ'ունենան եւ իրաւ են ատ առանց ձեռքի եւ առանց ոտքի տղան կ'ունենան եւ օր մը առջեւս ելաւ։ City Mall կարծեմ, առջեւս ելաւ։ Ուրեմն, երբ որ տղան կը ծնի առանց ձեռքի ոտքի, ատ վայրկեան պապան կը յիշէ հրեշտակին ըսածը։ Մինչեւ այդ ինքը իրաւունք չունէր յիշելու։ Օքէյ, ատ վայրկեան կը յիշէ որ ատանկ ատանկ ըսաւ, եթէ չես ուզեր որ ատ զաւակ ունենալ, ուրիշ մէկու հետ պիտի ամուսնանաս։ Բայց մարդը կը հասկնայ, այսինքն, որ իր ճակատագիրը ատ տղուն ծառայել է, մինչեւ մեռնի, եւ ինքը համոզուած է եւ շատ ուրախ կ'ընէ ատ գործը։ Տղան ալ կ'ելլէ դասախօսութիւններ կու տայ, motivation, հաւատքի շուրջ, շատ խելացի տղայ մըն է, այսինքն, եթէ չէք տեսած թելեվիզիոնէն, եթէ կ'ուզէք, կրնամ գտնել YouTube-ի վրայ եւ կրնամ ղրկել ձեզի աս էպիզոդը, ասենք թէ, աս մարդուն։ Ուրեմն ինչո՞ւ համար պատմեցի ասիկա։ Հա, որ առաջ ամէն ինչ, առաջ որ ծնինք, արդէն որոշած ենք։ Եւ արաբերէնով կ'ըսեն, «ما بيصيب إلا النصيب»։ Ատեններ շատ մը աղջիկներու կը հանդիպիմ, կ'ըսեն որ իմ ձեռքս ասինչ, ասինչ անձը ուզեց եւ ես իրեն չուզեցի, եւ հիմա ասինչին հետն եմ եւ դժգոհ եմ։ Օքէյ, ես ամէն անգամ կը կրկնեմ, «ما بيصيب إلا النصيب», դուն ատոր հետ պիտի չամուսնանայիր արդէն։ Դուն որու հետ որ ամուսնացած ես հիմա, անիկա պիտի ըլլար քու ամուսինդ, այսինքն ափսոսալը անիմաստ է։ Օքէյ, ինչ զաւակ որ պիտի ունենաք, պիտի ունենայիք, արդէն ունեցած էք կամ չէք ունեցած։ Այսինքն, ամէն ինչ նախօրօք որոշուած է մեր կեանքի մէջ, որպէսզի մենք առաւելագոյնը սորվինք մեր կեանքէն։ Ատեններ, օրինակի համար, մարդիկ, ասենք թէ, «Ամա, ասոր նայէ, մեղք է, կը չարչարուի կոր, ինչ գիտնամ»։ Ես ընդհանրապէս չեմ մեղքնար մէկու մը, որովհետեւ գիտեմ որ ատի իր ճակատագիրն է, չէ՞։ Յիսուս ըսաւ. «Խաչերնիդ առէք եւ ետեւէս քալեցէք»։ Ուրեմն ատի իր խաչն է, ինքը ատիկա պիտի շալկէ, որպէսզի սորվի, սորվի, սորվի։ Ատ վայրկեան որ սորվեցաւ, ինքնաբերաբար ատ դժուարութիւնը արդէն կը փարատի։ Ասի անցեալ անգամ ըսինք կարծեմ։ Օքէյ, ատ վայրկեան որ մենք սորվինք մեր դասը, այլեւս անիմաստ կ'ըլլայ ատ դժուարութիւնը։ Ինքնաբերաբար ուրիշ դժուարութիւն մը կրնայ գալ առջեւնիս, ուրիշ հանգրուան կ'ըլլանք։ Օքէյ, ուրեմն միշտ փորձենք մեր դժուարութիւններէն սորվիլ։ Թերեւս ասենք թէ երբ որ հիւանդութիւն մը ունենանք, թերեւս սորվելիք դասը ատիկա է, որ, ինչ գիտնամ, Աստուծոյ վրայ վստահիլ եւ Աստուած կը բուժէ։ Օքէյ, ատ վայրկեանը որ մենք ասենք թէ ատիկա հասկնանք, արդէն անձը բուժուած կ'ըլլայ։ Հիմա ինչու համար նորէն հրաշքներու մասին կը խօսինք։ Մէկ անգամ Լունան պատմեր էր, յուսամ Լունան կը դիտէ որ ասոնք։ Ուրեմն երկու հոգի գիւղին մէջը հիւանդ զաւակ ունին եւ Լիբանանի մէջ կ'ըլլայ որ ասիկա։ Երկու հոգին, այն ժամանակ օթօ չի կար, իրենց հիւանդ զաւակները պիտի շալկեն եւ Մար Շարպել Հննեայ պիտի ելլեն։ Ուրեմն մէկ հատ միւսին կ'ըսէ, «Ի՞նչ կ'ըսես», կ'ըսէ, «Ես ալ շալկեմ գամ հետդ», կ'ըսէ, «կը բուժուի էն զաւակս»։ Միւսը կ'ըսէ, «Քանի որ արդէն կը կասկածիս կոր, պարապի մի գար»։ Օքէյ, եւ ինքը իր զաւակը հիւանդ կը շալկէ եւ կ'երթայ եւ կը բուժուի։ Օքէյ, ատ վայրկեան որ, ինչ ըսենք, կասկածի նշոյլ կայ, ինքնաբերաբար արդէն հրաշք չի կայ։ Ատ վայրկեան որ դուն կ'աղօթես եւ վստահութիւն ունիս, որ պիտի ըլլայ ատիկա, ինքնաբերաբար կ'ըլլայ։ Okay։ Եւ շատ անգամ, ասենք թէ, երբ որ, ինչ կ'ըսեն, testimony-ներ մտիկ կ'ընենք, մարդիկ որ կը պատմեն իրենց հետ ինչ եղած է, շատ անգամ աղօթած են եւ հաւատացած են եւ մոռցած են եւ բժշկուած են։ Անշուշտ կան պարագաներ, որ լման ուրիշ է պատմութիւնը, բայց ընդհանրապէս ասանկ է։ Ի՞նչ հարցում ունիք մինչեւ հիմա։ Ասոնք յստակ են։ Ուրեմն նիւթը հաւատքի մասին էր, հրաշքի մասին էր, չի կասկածիլ, դասը սորվիլ, դասը կը սորվիք, անիկա կ'աւարտէք, ինքնաբերաբար կը բժշկուիք եւ ուրիշ հանգրուան կ'անցնիք, ուրիշ դաս։ Անցեալները մէկը կայ կը ճանչնամ, որ զաւակը հիւանդ է։ Ըսի, ինչպէս ես, հոգեկան ինչպէս է, ըսաւ, որ այլեւս չեմ մտածեր, որ ըսաւ, ես ընելիքս կ'ընեմ, որ ինչ որ պիտի ըլլայ, թող ըլլայ, ըսաւ։ Այսինքն, տեսեր է, որ իր ընելու կարողութեան մէջ limit մը կայ, ամէն դոկտորներուն կը տանի, որ դեղերը կ'առնէ, որ կը տանի, կը բերէ, ամէն ինչ կ'ընէ, որ, այսինքն, իր զաւակը պիտի բուժուի նը պիտի բուժուի, պիտի չբուժուի նը պիտի չբուժուի, այլեւս չի մտահոգուիր, որ թերեւս իր չմտահոգուիլը պատճառ է, որ իր զաւակը բուժուի։ Այսինքն, այլեւս Աստուծոյ ձգեց, խալաս, ինքը իր ընելիքը ըրաւ, անկէ վերջ Աստուծոյ վրայ է։ Ասոր հետ կապ ունեցող ուրիշ մօտիկ նիւթ մը։ Ուրեմն, երբ որ մենք կը մտահոգուինք բանի մը մասին կամ մէկու մը մասին, ինքնաբերաբար այդ անձին գէշ էներճիներ կու տանք եւ աւելի սխալ բան մը ըրած կ'ըլլանք։ Այսինքն, վնասած կ'ըլլանք այդ անձին։ Ատոր համար, ըսենք թէ զաւակներս տունէն դուրս են, օրինակ, երբ պիտի գան, ինչպէս պիտի գան, նորմալ է մտահոգուիմ, շատ անգամ, բայց կ'ըսեմ, վերջացաւ, պիտի չմտահոգուիմ եւ ուրիշ գործի կ'անցնիմ։ Կրցայ հասկցնել։ Ուրեմն չմտահոգուիլը շատ, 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 շատ կարեւոր բան մըն է։ Այսինքն, երեւակայեցէք, չմտահոգուիլը ըսել է Աստուծոյ վրայ վստահութիւն չունիս։ Եթէ Աստուծոյ վրայ վստահութիւն ունիս, արդէն գիտես, որ Աստուծոյ շնորհքով, պահպանութեամբ զաւակդ պիտի վերադառնայ տուն։ Բայց երբ որ վստահութիւն չունիս, սկսիս մտահոգուելու։ Ուրեմն, կեանքի մէջը շատ ասանկ պարագաներ կայ, որ շատ կապ պէտք է ունենանք բնութեան հետ, Աստուծոյ հետ։ Ասոր համար է, որ Տէրոջ կ'ըսէ, որ բնութեան մէջ պէտք է ըլլանք։ Երբ որ բնութեան մէջ էք, ինքնաբերաբար ձեզմէ բնութիւնը այդ նեգաթիվ էներճիները կ'առնէ, մանաւանդ երբ որ բոպիկ կ'օգնէք հողին։ Հիմա եթէ հող չի կայ ձեր քովը, նոյնիսկ քարին վրայ երբ որ բոպիկ կ'օգնէք, ատիկա կրնայ օգնել։ Ժամանակին ամէն կօշիկները կաշիէ շինուած էին։ Երբ որ կաշիէ շինուած կ'ըլլան կօշիկները, դուք գետնէն անջատուած չէք ըլլար։ Ինքնաբերաբար ձեր, ըսենք թէ, աւելորդ էլեկտրոնները հողին կու տաք եւ երեւակայեցէք, բաթարիայի պէս ենք մենք։ Բաթարիան հողին վրան է, հողին մէջն ալ, ըսենք թէ, electric energy կայ եւ միշտ ձեր շուրջը աս բաթարիայի պէս էներճին կը շրջի կոր։ Բայց երբ որ հնարեցին քաուչուկէ կօշիկները, օքէյ, կամ տապանները, կրունկները, ուրեմն մի կարծէք, որ ասիկա պատահաբար է, պատահական է, ամէնը նպատակաւ է, որպէսզի մարդիկ այլեւս անջատուին հողէն, իրենց էներճիները պակսին։ Երբ որ առաջ մարդիկ կոթոն կը հագուէին եւ լինեն կը հագուէին, ուրեմն լինենը բուժիչ է, կամ բուրդը եւ կամ մետաքսը։ Օքէյ, Ասոնք ուրեմն հագուելով մարդիկ կը բժշկուէին, առողջ կ'ըլլային։ Երբ որ պոլիէսթերը հնարեցին, հիւանդութիւնները պիտի շատնան կամ արդէն շատցան։ Okay, երբ որ մէկը բնութեան մէջ կը նստի կոր, կամ թռչունին ձայնը կը լսէ կոր, ատի արդէն իր բուժիչ ազդեցութիւնը ունի։ Բայց երբ որ ամէն օրը մէկը սմարթֆոնին վրան է կամ տելեւիզիոնին առջեւն է, ինքնաբերաբար այդ բնութեան բուժիչ օգուտներէն կանջատուի կոր։ Երեւակայեցէք, առաջ մարդիկ գիւղերը կ'ապրէին։ Գիւղին մէջը ինչչափ բնութեան հետ կապ ունիս։ Ինքնաբերաբար հարմոնիի մէջ ես բնութեան հետը եւ հիւանդութիւններէ զուրկ ես։ Բայց երբ որ քաղաք կ'ապրիս կոր, շէնքերու մէջ, պեթոնի մէջ, չորս պատի մէջ, ինքնաբերաբար քու հիւանդանալուդ համեմատութիւնը շատ, հաւանականութիւնը շատ աւելի կ'աւելնայ կոր։ Okay, նորէն աս ալ նպատակաւ է, պատահաբար չէ։ Այսինքն, քան թէ մարդոց ձգէին գիւղերը, որ կենդանիներով զբաղին, ցանելով զբաղին, ընդհակառակը, ամէն մարդու ձեւով մը ստիպեցին քաղաք իջնեն, որպէսզի ֆաբրիկներու մէջ աշխատին, մեքենայական ըլլայ իրենց կեանքը, այդ ամսականէն կախեալ ըլլան, ուտելիքի պակաս ըլլայ, ցանքերը պակսին, կենդանիները պակսին։ Ուրեմն ասոնք ամէնը որոշուած կէտեր են, որպէսզի մարդոց կոնտրոլ ընեն, դրամը շահին, հիւանդացնեն, այդ հիւանդութիւններէն շահին, օգտուին։ Okay։ Այդ վայրկեան որ կը սկսիս ասանկ քիչ մը հեռանալու եւ դուրսէն դիտելու, կը սկսիս տեսնել իրականութիւնները, բայց դժբախտաբար բան մը չենք կրնար ընել, որտեւ դեռ մէջն ենք։ Եթէ կ'ուզէք որ իսկապէս անջատուիլ, պէտք է ապրիք հիփփիներու պէս, բնութեան մէջ, կենդանիներով, բայց այսօրուայ աշխարհին մէջը ատիկա կարելի չէ։ Բայց գոնէ որոշ չափով արթնութիւն կ'ըլլայ եւ բան մը երբ որ պատահի, գիտէք որ ինչու պատահի։ Այսինքն, հիմա որ մոնտիալները կ'ըլլան, որ չէ, աս գնդակի խաղերը։ Աս գնդակի խաղերը ամէնը ետեւը նպատակ ունին, որտեւ, այսինքն, դրամական նպատակէն բացի, մէկ անգամ ըսինք մարդոց այդ էներգիները կ'օգտագործեն իրենց գէշ նպատակներուն համար։ Իրենց, երեւակայեցէք, քան թէ դուք Աստուծոյ մասին մտածէք, գնդակը ուր կ'երթայ կոր, ատոր մասին կը մտածէք կոր։ Okay, աս մուսալսալները, ֆիլմերը, ամէն եղած են, որ քեզի առիթ չտան, որ դուն խոկաս կամ մտածես, ինչու ծներ ես, ինչ կ'ընես կոր աս աշխարհի վրայ, Աստուած ուր է, որպէսզի աս ամէնէն հեռանաս, քեզի մակերեսին վրայ կը ձգեն կոր, մակերեսային նիւթերով, հաճոյքներով, հաճոյքներ ստեղծած են, որ մէկը չխորանայ իր կեանքին մէջ եւ միշտ մակերեսային մնայ։ Եւ նորէն վերջացաւ մեր ժամանակը։ Կը տեսնենք գալ շաբաթ։ Գիշեր բարի։ Յոյս բարի, մերսի շատ։ Յոյս բարի։ Շնորհակալ ենք, շատ հաճելի։ Bye bye.